Police rok kwrwi da bwkana? Kwrwi, yang TS rok yang kuna o chini tongthok tongo. Gabra no nuho khai thang da khaisi de tamo hwnkhe. Hai no tamo yani thanglo sa yani thangma no hwnwi. Bai iko bu hwnsa borok thanglai kha, aborok khalai kha bu hwnsa. O, tar mane nwng o Suman songni nok tei thanga tai wng tei Notun Bazar tei. Tini Rajsontai kamio sarik jorao chwng chini takhuk okra Daroka, borom gwnang Daroka Debbarma, bo sebuk khai tongo o Rajsontai school, high school o, high school o no bo. Hwnkhe bo phung jorao Khairpur Gramin Bank o thangmani. Hwnkhe a jagao o BJP ni misil tei CPM ni misil wng cholakalin borokni kiching nanglai thani chini takhuk borom gwnang Darokano saichung manwi helmet bahini ba flag twijak, BJP ni flag twijak chini takhukno attack khaikha, bini logi tei masa a bwrwi tongmani bobo chini songothonni no. Hwnkhe borok bahai khe misunderstanding wngkha, bono yak tisakha, tobo chwng omono je bini upre aswk boyosko borokno borok sak nangya khe wngsi attack khaimani no chwng omoni protibad khaio. Chwng o ek dui din ni bisingo jodi police kuno action naya khe chwng o Nobo Chandra Chomoni, o Rajsontai ba jekunu chwng kaisa movement khainai, kaisa rally khainai, kaisa biru, mane kaisa chwng omono protest rally kaisa khainani chwng alochona khailai tongo. Bini je bono sak dukhu man rwnai rokno sasti man rwnai sak. Kwbangma jagano omtwi hai khe chini borok sikro sokro butok khaijak tongo. Abono rwgwi rok tamo sana muchung? Chwng to joto jagano chwng jeswk mansak chini protibad khaio. Chwng o ek dui din ni bisingo jodi police kuno action naya khe chwng o Nobo Chandra Chomoni, o Rajsontai ba jekunu chwng kaisa movement khainai, kaisa rally khainai, kaisa biru, mane kaisa chwng omono protest rally kaisa khainani chwng alochona khailai tongo. Bini je bono sak dukhu man rwnai rokno sasti man rwnai sak. Kwbangma jagano omtwi hai khe chini borok sikro sokro butok khaijak tongo. Abono rwgwi rok tamo sana muchung? Chwng to joto jagano chwng jeswk mansak chini mothani wngwi chwng action ba chwng protibad misil no khai tongo. Hwnkhe jaga jaga jekunu baksa jaga action bo najago, police prosason jekunu kaisa romwi bo phio. Kintu chwng tabuk chini tabuk wngkha nukgo yak tisamani nogo je police department bono romna wngthung, je bike bahini eba helmet bahini bono je yak tisanai je koyekjon boto sinio, hwnkhe bini maidhyome police bini bono sing paithung, som somo ba chehra phano si sini ba bahai khe action mane police no sai manai, tobo chwng omoni ora protibad khaio, tai chwng omoni justice naio chini borokni pore. Je PWF ni Sukosori Debbarma, bo bo da omtwi hai khe jwngjalo kalai kha. Bobo bini login tongmani aphuru bwrwi borokno poito yak tisana naio borok aphuru. Hwnkhe bo chini takhuk bo banchi rwna thangwi no bini yak bai dukhu mankha.